Ka le tuni tak a i gen ding thu pen, Jesu in tuni a dingin genkholhna hong khia hi cih thu bulphuh in ah tuni in ah kikum ding hi hang. Hih leitungah mi tampi takte in ah leitung pianzia a et uh tak ciangin ah, aw, Lai Siangtho pen tuni a dingin ah kilawm nawn lo hi, mate, bangmah kiman nam lo hi. Ahi zongin tuni tawh kituak nawn kei e. Hih pen a beisa hun ciaptehna hi lel e, cih danin ah a ngaihsun zong pawlkhat om hi tuak hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho pen i simsim, i simsim tak ciangin ah a thuk zaw in kimu to semsem in ah, tuni leitung thupiangte bek tham loin a sawt lo lai-a a piangsate zongin, hong piang lai dingte zongin a thu tampi tak hong gen ahih manin ah, hih Lai Siangtho pen tu hun tu laitak a dingin ah a thupi mahmah, mate, a hoih mahmah, eite a ding lam hong lak Lai Siangtho ahihna tuni in ah i phawk thak dingin ah lunggulh mahmah hi hang. Tua hi in, tuni tak a kipanin ah i hih theih zah in ah Lai Siangtho pen i sim toh ding. Nitak sim a i gen thute zong hoih tak a hong ngai in ah, bek tham lo in ah tua lungdamna thu pen hoih tak a i nuntakpih theih dingin ah, ei le ei Topa tungah ki-ap in Lai Siangtho tungtawn in ah kan to ding hi hang cih hanthawn nuam ing. Lai Siangtho pen nidang bang lo in ah na sungah tua Lai Siangtho thu, Pasian thu pen hong lut in ah hong teng ding hi. Hoih takin na sim a, na ki-ap ahih leh hong teng takpi ding a, tua bek tham loin tua in ah nang a dingin ah bangci na phut thak, mate, experience thak hong hi to dingin ah, tua in bang piang hiam cih leh tua Lai Siangtho tungtawn in ah Jesu tawh kinai semsem in, mate, Jesu nang sungah hong thak suak in ah, hong nungta to in ah, tua Jesu in ah, amah lampi ka hi hi, mate, nuntakna ka hi, thuman ka hi, ci-in ah a gen mah bang danin ah, tua Topa in ah, tua Jesu in nangma nuntakna sungah hong lut in nangma nuntakna hong makaih ding a, tua Jesu hangin ah na nuntakna mailam ah Topa tawh kinai zaw semsem ding, Topa i hong piak nuntakna thak sungah lut to semsem thei ding ahihna tuni in ah a thakin i phawk dingin ah deih masa hi hang. Tua hi in ah hih leitungah pen buaina, natna satnate a kipan, mate, haksatna tampi tak a omte kawmkal ah a nungta ahih manin, mi tampi takte in ah bangci, kei Topa in hong it lo hiam? Ahih kei leh, kei pen bang hang a hamsia deuh ka hi hiam? Cih zah dongin ah a ngaihsun tampi tak om hi. I nisim nuntakna sungah, tadensate ahi zongin, online te pan ahi zongin a tuamtuam i et tak ciangin ah, mimal i phutkhakna zong om a, mate, a lom a phutkhakna zong om in ah, siatna bekbek tampi tak hih leitungah om ta hi cih tuni in ah i phawk ding deih hi hang. Tua hi in ah hun pen sia semsem, nisim in ah thuthak om den, zinling, tsunami cihte, huihpi nung cihte, pipei cihte, a dang kamsiatna tuamtuam tampi tak hih leitungah kidim to ta hi. Tua bek tham lo in ah mihingte lungtang sungah bang om ta, sum deihna, mate, a bek tham lo in ah huaihamna, mailam a dingin ah, mate, bang piang ding hiam cih zong thei zo nawn lo a, beidong ci se ni maw, i lawmte fa in ah haksatna tampi tak a thuak ki-om hi. Mi tampi lungkham in, lungzing in ah om uh a, tua tawh kidim in hih leitungah nuntakna a bei lo zong tampi tak om hi. Tua banah leitungah pen, tuma a sawt lo lai pan kipan terrorism ci-in ah migilote nasepna tampi tak hong om a, lipkhaphuai, dahhuai tampi tak news te sung pan ah kiza ziahziah ta hi. Gam sungah, gam vai-a lungsona zong tampi tak om in, nung deuh in ah, koi teng ahi, Hong Kong ah deih takpi a gam mite a teng lo a, lungsona om mate. Tua bangte pen hih leitung i pianzia hong lak hi a, tuate khempeuh in ah, Lai Siangtho i thuman, Lai Siangtho in ah eite bang ciang hong lak a hiam cih pen hih tungtawn in ah kimukhia thei ahihna a thakin i phawk ding deih hi hang. A ban a ban in ah haksatna tampi tak om to, bek tham lo in ah na khempeuh ah thutang om thei nawn lo. Mate, tua hi in tua thutang omna ding cia judge, mate, thukhen zum, mate, thukhen zum na ngawn ah pen thutang om nawn lo hi lo hia mate. Thukhente in ah upadi a tuamtuam a lumlet let in ah a tang lopi khat a tang a bawl mawk thei hi. Tua in leitungah thutang om thei nawn lo hi cih zong tuni in ah i phawk in deih hi hang. Tua hi in ah hih mun san tak ah tuni mi tampi takte in ah lungsim kitamin khitui luangin a omna ah amaute in zong bangci lametna kitangsam mahmah, mate, lamen nuam mahmah, lamen thei lo, mate, amaute mailam ding bang hiam cih tel lo a a om mi tampi tak om. Lunggulhna bel nei, mate, koi lam manawh in ah kalsuan ding ka hiam ci-in ah a tel lo mi tampi tak om hi. Mi tulza tampi takte in bangci a banah bang hong piang ding hiam? Tuni thupiang banah bang hong piang ding hiam? Hua lai mi a lom a kikap lum, tua khit ta ciang koi lai hong kikap lum lai ding hiam cih bekbek i lungsim sungah om in ah, tua bek tham lo in ah, a dang pawlkhatte in bangci leuleu, thuaksiatna kawmkal ah koi lai ah Pasian om hiam? Mate, Pasian om hi leh hih bangin ah siatnate koi lai om thei ding hiam cih zah dongin ah Pasian tungah mi khawn dotna a nei tampi tak ki-om ta hi. Pasian in hong kem takpi leh bang hangin ah hia, mate, mi siangtho ci ni maw, lungsim siangtho naupang kiukiau bangmah siatna thei ngei nai lote in ah bang hang thuak a hiam? Bang hangin tuate tawh banphal ahi hiam ci-in ah hih bang dan a dotna, dotna, dotna tampi tak hong om to hi. Tua hi a, hih tak ah bang gen hiam cih leh Lai Siangtho genkholhna in ci, mailam ah i leitung in koi lam manawh ding hiam cih teltakin ah hong lakkhia hi ci. Mate, tua ahih manin ah i Topa Pasian in ah hih leitung in mailam masuan dingte hong hilh a, mihingte theihna in ah tuate kiban lo hi. Science ci tampi takte in ah mailam ah bang piang ding hi, khualumna bangci ding hi, guahzu ding hi cihte bel hong gen thei mah. Ahi hang mailam ah hih leitung bangci om ding a, bang hun ciang leitung bei ding a, ahi zong leitung hunte bei ding a cihte pen hih leitung mipilte in gen thei tuan lo hi. Mate, tua ahih manin Lai Siangtho in tuate khempeuh a vekin ah hong laktel a, tuate khempeuh pen Lai Siangtho tungtawn kimukhia thei hi cih tuni takin ah a thakin i phawk ding deih hi hang. Pasian zia la tong Khazih lungtang tua laibu in hong lakkhia thei hi. Tua laibu cih pen bang, Lai Siangtho sungah laibu bu 66 om a, tuate sung pan ah tua Pasian hong itna, Jesu Khrist hong itna le mailam ah bang piang ding a, bangci ding a, Jesu in ah bang hun ciang ei teng la ding hiam cihte a kipan, tua laibu in ah hong hilh hi ci-in ah hong gen a, tua laibu pen bang laibu hi tam? Kuan thei? Hei, tua la gen ko khat om hi tua lai ah. Mangmuhna. Mate, Mangmuhna hih thupiang ding khempeuh hong na genkhol hi. Tua ahih manin genkholhna. Tu tungah i thulupi pen, Jesus on Prophecy. Mate, genkholhna, mate, genkholhna ah Jesu in bangteng hong genkhol a, Jesu in bangci dan hong lakkhol hiam cihte tuni in ah a kipan a, a gen panpan, a gen ding a kithawi ta hi hi. Tu kal bup bek hi lo, hih series a bei dong i gen ding pen, thulu 23 bang om in ah, tua pen nitak sim ahi lo maw, kal khat a nitak nga bang kigen ding hi in ah, tuate sungah Jesu itna, Jesu in bangci dan ah hih Mangmuhna, hih genkholhnate sungah Jesu in bangci dan ah eite i mailam ading, a beisa thu pan kipan i mailam ading vantung dong bangci dan ah hong gen hiam, bangci dan in lampi hong lak hiam cihte, sut toto ding hiam, nitak sim in ah tuate a banban in sut ding hiam, ni khat le ni khat kibang lo ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua hi in ah singlamteh tawh kikhai laitakin ah, Topa Jesu tawh omkhawm pen Johan hi a, tua Johan pen nungzuite lak zong khat hi a, bek tham lo in ah Johan pen hih Mangmuhna laibu a gelhpa hi cih tuni in ah i phawk ding deih hi hang. Tua Mangmuhna a gelhpa Johan in a gelh Lai Siangtho pen tuni in ah, aw, koi lai pan pai hi a, bang hang a tua teng piang hi a cihte hong den ciang en to lai ding hi hang. Lai Siangtho genkholhna, Bible prophecy ci-in ah, tua i ngimna pen bang hiam cih leh, a thupina zong bang hiam cihte, tuni in ah a thakin en to ding hi hang. Hih tengah Lai Siangtho mun simkhawm ding ni, na mu thei uh na? Ei, simkhawm ding ni leh. Hih laibu pen, ci leh, hih laibu pen a piang baih ding thute Pasian nasemte tungah a lah dingin Pasian in Jesu tungah a thu pia a, Jesu in mang sungah hi hi. Khazih in ama vantungmi sawl a, a nasempa Johan kiangah hih thute a kilangsak hi. Hale. Tuni in ah hih Lai Siangtho hun i et tak ciangin ah Pasian in Jesu tungah sawl hi ci. Mate. Tua khit tak ciang Jesu in bang ci, vantungmi sawl leuleu in ah, vantungmi in ah a nasempa Johan tungah mangmuhna pia in ah hilh hi cih pen teal takin ah hih Lai Siangtho tungtawn kimu khia thei hi. Amah in a sim leuleu ni, hih genkholhna thute a sim, a za mi le hih thu sunga kigelh thute a zui mi in mi hampha ahi hi. Bang hang hiam cih leh a hun hong nai zo hi. A kitelna. Hih laibu a simte, hih thu a simte, mangmuhna a sim ngeite khut lam sim a le, mangmuhna. Mi tamzaw in sim mate. Mangmuhna sim ding hi ci. Tuate bang ci ding? A simte le a za mite tun mangmuhna thu na bek ua za ta mate, nidang a za nai lote tun za ta ngei. A sim zong om khin, tun za ta i vekpi a. Tua hi mate tua a simte le a za ta pen bang ci? A zuite ci lai mate. A simte, a zate, a zuite khempeuh bang ci? Mi hampha hi ci. Tuni in ah ei teng khempeuh mi hampha hi. Amen. No mi hampha un lo maw? Mi hampha hi hang. Amen. Lungdam hi. Bang hang hiam cih leh a hun hong nai zo hi. Bang hun ai tam maw? En suksuk ni maw? Khai le, genkholhna in ngimna bang hiam? Genkholhna in bang ngimna nei hiam cih en ni. Pasian in Jesu a thuk zaw in hong lakkhia nuam hi ci. En in ah Johan tungah genkholhnate a gen takteh Pasian in Jesu sawl in ah, Jesu in ah vantungmite sawl in ah, vantungmi in ah Johan tungah tua lungdamna thu, Pasian i thu, Jesu thu pen gen in ah mangmuhna tawh lak ngiatngiat hi. Tua ahih man tu in ah hih in ah Pasian in ah Jesu thu a thuk zaw a hong lakkhia nuam ahih man ah hih genkholhna hong pia hi, mangmuhna hong pia hi cih tuni in ah thakin i phawk ding maw? Tua hi in ah Jesu tawh kinai zaw ding. Bek tham lo in ah Jesu pen theitel semsem ding. Mate. Jesu pen kinai semsem, theitel semsem bang ci? Aman i nuntakna sung hong luan, hong makaih in ah i haksatna khempeuh hong gualzawhpih ding amah bek hi cih tuni in ah i phawk ding deih hi hang. Tua hi in ah Jesu bulphuh kei leng bang ci? A thu bek thei lel ding in ah, tua thu nuntakpih lo ding hi hang. Mate. Ahi hang Jesu i bulphuh takteh bang ci? Aman i nuntakna hong makaih in ah, aman i nuntakna khempeuh ah hong kalsuanpih in ah, tua in ah ei a ding in ah amah tawh gualzawhna hi cih phawk ding hi hang. Tua banah a nihna ah genkholhna ngimna nam nihna ah bang om hiam cih leh Pasian in a kammal i simna ah thupha hong pia nuam hi ci. Den in om khin mate. A simte, a zate, a zuite pen bang ci? Mi hampha hi ci mate. Tua hamphatna pen bang a? Hamphatna ci pen bang a? Thupha hi lo hiam mate. Tua ahih manin ah thupha hong pia nuam hi ci. I lungtangte kihong in ah bang ci? Ama kammalte i san ciangin tua thuman thutakte in ah i nuntakna bang ci? Hong khel hi ci. Nuntakna kikhel nading pen ei hanciam thu tawh kikhel mawkmawk thei hi lo. Pasian i thu sung pan hong pai ama kammal tungtawn ah i simna, i theihna, i muhna le i sanna tungtawn in ah i nuntakna kikhel ding ahihna tuni in ah a thakin phawk ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih genkholhna i thubulpi a thuk nam thumte lakah tuni in ah a nam thumna en leuleu ding hi hang. Pasian eite leitung khuamial sungah i om ding bang ci? Deih lo hi ci. Tua ahih man bang ci ding? Genkholhna tungtawn in ah hih leitung pan i suahtak theih ding lampi hong honsak ding hi. Tua lampi genkholhna tungtawn hong gen ding man ahi hi cih phawk ding hi hang. Tua ahih manin ah hih a nunung penpen in ah bang gen nuam hiam cih leh hih leitung khuamial sung panin ah a it a tate, ahih kei leh amah a it kikte pen Topa Pasian ni khat ni tak ciangin ah hong la to in ah vantung ah hong ciahpih ding ahihna thu tuni in ah i phawk ding deih hi hang. Khai leh hih leitungah Lai Siangtho genkhawmna i sin tak ciangin ah, mate, thupiang tampi tak kimu. Tua thupiang tampi takte i muh hang, i et bekin ah kitel thei lo hi lo hia? Tun hih thu bang ahi a cin gensak leng kuan thei ding. Ken zong hih ka et lian bekin ken thei tuan lo ka hi ve. Ang hihte, hih thute i theih nadingin ah bang kisam? Mangmuhna, genkholhna thute, genkholhna in bang gen a, tua genkholhna pen koi lai om hiam cih i theih kul hi. Tua genkholhna a omna mun tungtawnin ah en i sim takteh tua genkholhna in ah, aw, hih thute bang hiam cih hong lakna tungtawnin eite in kitel thei pan hi cih tuni in ah ciamteh ding hi hang. Tua in ah Mangmuhna bu den a Lai Siangtho sungah laibu khat in ah genkholhna thu hong gen hi. Mate, tua laibu pen bangci, Mangmuhna thu, Mangmuhna bu hi ci-in gen khin hang hi. Tua in hih Mangmuhna bu in ah ci, a kim khen ciang ciang i sim toh tak ciang buaina a piangsak sapite ci hi a. Tua a kim ciang ciang ci takteh Mangmuhna bu a lian bangzah ciang pha hi? 22. Ahi na, tuate sung pan a kim ciang hi leh bangzah ciang hi ding? 11, 12 kim hi lo dia. Tua ciang ciang a pen hih sapi, leitung a buaisak sapi thu hong gen ding hi ci. Na na lem kik leu cin in tu te maw, man hiam man lo hiam? Tua hi na, tua khit takteh genkholhna limte mi, bangci dia, mi tampi in telkhial, mate, kitelkhial thei. Tua ahih manin ah genkholhna thute hoih taka i sim kei leh kitelsiam thei lo ahih manin ah tua telkholhna om lo ding, hih genkholhna pen Topan bang hang a gen a, koi lai pan a dang i gen, i et beh ding bang om hiam cihte zong i kan kul hi cih i phawk ding maw. Den ciangin ah ama i genteh, genkhop theih nading Lai Siangtho bu dang bang teng kisam ding hiam cih hong dawkto lai kha ding hi. Tua hi na, tuni takin ah hih thute i tel taktak nadingin ah no le no zong na ki-ap un. Topan telna, teltheihna, pilna, siamna teng pia ding hi. Kei gen bek tawh zong telsiam khol lo thei kha ding hi. Ahi hangin ah Topa Kha Siangtho in hong ompih nak leh hih Lai Siangtho munte hoih takin na na lem kik leu cin ah, no le no in zong thu ngen in ah Kha Siangtho sam in ah na en in ah na sim leu cin tampi tak tel beh lai ding hi uh teh ci-in ah hong gen nuam ing. Khai leh hih mun santak i et takteh hih pen vantungmi thum, mate, Lai Siangtho sungah vantungmi thum tawh kisai a genna bang om a hiam? Tangkona ci khawng hi lo hiam, mate? Ok. Vantungmi thum tangkona. Mangmuhna lian 14na ah bang gen a? Vantungmi thum tangko, leitung mi khempeuhte gen ding thupuak khat om hi ci, mate. Leitung mi khempeuhte tungah gen ding thupuak khat om hi ci ahi ve. En, tua thu pen nitak nang ciang zong gen beh to lai ding hi hang. Hih thu pen thupi mahmah. Hih leitungah a nunung pen lungdamna thu puakkhiat ding pen vantungmi thumte tangkona hi. Tua pen tawntung lungdamna thu kici in ah, the everlasting gospel kici maw. Tua pen tawntung lungdamna thu hi. Tua pen mi khempeuh in a theih ding Topan deih hi cih pen tuni-in a thakin phawk ding maw. Tua thu puak in ah amah a san nading mite tungah bangci, a nunung pen ngetna hi ci. Mite in amah a san nading a Topan a nunung pen ngetna, thumna ci mai ding hi a. Tua pen tawntung lungdamna thu, vantungmi thum tangkona. Tua pen Mangmuhna lian 14 a neu 6 panin ah sim suksuk le hang vantungmi thum tangkona a thu a banban in ah om hi ci. Tua pen nitak nang ciang gen to lai ding hi hang. Tua ciangin lei-ah a teng mi, minam khempeuh, minam kim, paunam kim a zang mite tungah a tawntung in ah lungdamna thu bangci gen ding a nei vantungmi khat bangci vankim lai-ah a leng ka mu hi ci. Bang ahi a gen ding? Lungdamna thu. Kua a ding? Minam khempeuh, paunam khempeuh. Kua teng? Tuate khempeuh, tua zang mite khempeuh tungah gen ding thu nei. Thuman thutak lungdamna ci maw. Khai le, a banah, Mangmuhna lian 14 a neu 7na bang gen lai lo hiam cih leh, amah nakpi takin kiko a ci leuleu e. Bang hi a kiko? Vantungmi kiko maw. Amah in ah mihingte thu a khen ding hun hong tung ta ahih manin, bang ci ding? Pasian kihta un, amah phat un. Mate, Pasian kihta un la, amah phat un. Van le lei bang ci a? Tuinak le tuipite a bawlpa bang ci ding? Bia ding hi. No. Tua pen lungdamna thu hi. Tawntung lungdamna thu tangkona a kihel, vantungmi thum tangkona sungah a kihel thupi khat, thupi sung tak, thupite lakah khat hi ci. Bang ni. Tua ahih manin ah hih thukhenna hun hong tun ding pen bang ci? Hih vantungmi thumten tangko ta hi. Thukhenna om ding. Mate. In, nitak dang ciang ah hih hun nunung tawh kisai, hun nunung a thukhenna tawh kisai zong hun dangte ah gen to lai ding hi hang. Tua ahih manin ah, itna le hehpihna tawh a kihel thukhenna hi ding hi ci tawh. Itna le hehpihna tawh a kihel thukhenna. Maw, tua pen thukhenna kipan ta hi ci maw. Tua thukhenna kipan ta ci a tak ciangin ah, tuni-in ah thukhenna om om ta cihna hi. Tua pen hehpihna le itna tawh kihel thukhenna hi a. Ahi zongin ah hehpihna om nawn lo, Pasian hehna hai kibuak hun, tua thukhen hun pen hun khat om leuleu ding hi. Thukhenna nam nih om hi cih pen, hun nih om hi cih pen i phawk ding hi teng ah. Tua hi-in ah, tawntung lungdamna thu pen ci, leitung pan bang ci ding, suahtak nading den a i Lai Siangtho sim masakna ah, hih, hi lo. Bang a, hih genkholhna a thupitna nam thumte lak a nunung pen a bang ci. Khuamial sung pan a mite kaihkhiat ding, lakkhiat ding, tua teng a om ding deih lo hi cih tawh hong kihualto mahmah ci ni maw. Tua ahih manin, hih tengah tawntung lungdamna thu in ah leitung pan a suahtak nading sapkhiatna hi ci. Leitung pan suahtak nading. Leitung i cih pen bang a? Leitung pen koi teng hi a? Hih teng, tua leh hih teng bang? Dawimangpa i ukna sung hi. A takin nidang in ah Topa ukna hi a. Dawimangpa hih leitung kong kiu in ah bang ci. Kongkhak pen kua'n hon ahi ta? Eva in hon ahi. Eva in. Eva in a hon tak ciang hih leitungah dawimangpa hong lut in, tun hih leitung pen dawimangpa gam hi mate. Hih dawimangpa gam pan ah hong kaihkhiat nading sapkhiatna hi ci-in ah na gen hi. Ahih leh, Mangmuhna lian 14 a neu 12na ah, hih lai-ah ci, bang ci a, Pasian thupiakte zui-in ci. Pasian thupiakte zui-in, khatna, nihna ah, Jesu upna bang ci, a lengkip mi siangthote in bang ci a, thuak zawh kekai ding kisam hi. Ahih leh, tuni-in ah, hih thugel pen i phawk ding mate. Pasian thupiakte zui ding, bang ci ding, Jesu upna len ding hi ci. Tua leh Jesu upna cih pen bang hi a, nitak dang ciang zong gen to lai ni maw. Jesu upna cih pen bang? Genkholhna, mate, prophecy. Jesu upna pen hih Mangmuhna buk mahmah zong Jesu upna. Bang hiam cih leh genkholhna thu, prophecy bekbek hong gen ahi. Tua hi-in ah, hih thute a gen lo, ahih kei leh Pasian thu bangah a kalsuan nuam lote pen Pasian ta hi thei ngei lo hi cih tuni-in ah i phawk ding deih hi hang. Tua manin ah hih tengah ka gen nop pawlkhat lai. Pasian in ah, hih tengah amaute in ah ci, amaute ci tak ciang, den a Pasian deihna bang, Pasian thupiak bangah a zuite le Jesu upna a lengkip mi siangthote ci maw. Tuate pen ci, amaute in ah tawntung lungdamna thupuak ding sapna dawng uh hi ci. Kha le tuni-in ah tawntung lungdamna thu a puak dingin ah nang zong kihel nuam in ah hong kisap ciang na dawng hiam, mate. Tuni-in ah pawlpi mite zongin ah a kuamah tek hih lai-ah tawntung lungdamna thu tangko dingin i pai laitakin, mate, hih mi siangthote mah bang Topa sapna a dawngte hi hang cih eite kiphawk ding maw. Tua ahih manin ah bangci, Pasian in amaute lungtangte bangci thaksuaksak hi ci maw. Tua ahih manin tuni in ah i lungtang khempeuh Topa in hong thaksuaksak, Topa i sapna a dawng mi khempeuh Topa in a lungtang tawh thaksuaksak ding hi ci. Tua khat. Eite in ah amah khanciat, ahih kei leh kamciam Topa in hong piak ahihna tawh phawk ni. Tua hi in ah amaute sungah bang ci, Jesu nungta ahih manin bangbang piang ta leh, mate, bangbang piang ta leh, Jesu a dingin ah bang ci, dingtang, ahih kei leh si ngam. Hi mah lo hi mate. Tua ahih manin hih la khat phawk kai ve, hih lai hih kuan thei hi a, sakhawm dih ni. Nungta ahih manin bangbang piang ta se leh, hangmawhsa keng, zong lau bek keng, mailam hunte a khut sung om cih thei ing. Amah nungta ahih man ka nuntakna man nei. Hey. Tua ahih manin ah nungta ahih manin ah bang ci, bangbang piang ta leh phamawhsa keng ci, mate. Bangbang piang ta leh phamawhsa keng. Jesu Khrist amaute sungah nungta ahih manin, amaute bangbang piang ta leh phamawhsa lo, Topa a dingin ah dingtang hi ci. Maw, tua ahih manin tuni in ah i nuntakna sungah zong bangbang piang ta leh Topa a dingin ah dingtang a, ahih kei leh Topa a dingin ah a si ngam, Topa a dingin ah a nungta ngam i hih ding tawh tuni in ah a thakin phawk ding ding hiam? Mangmuhna lian 14 a neu 12na sungah bang gen hiam cih leh, hih lai-ah Pasian thupiakna zui-in, hih tengah a ban hi. In a banah hih hong genna bang gen beh nuam hiam cih leh, tuni takin ah Topa sapna dawng ding hiam? Tuni tak Topa sapna i dawng ding hiam? I lungtangte Topa kiang i hon nuam hiam? Mate, na nuntakna amah na khelsak nuam hiam? Bek tham lo in ah na lungtang hong siansuah dingin ah mi thak a hong bawl ding nang na ut hiam? Tua ahih manin aman hih khempeuh pen bang tawh piangsak thei hiam cih leh, nangma upna bek tawh piangsak hi. Midangte upna in tua ama kiang ki-ap theih nading, ama kiangah pianthak nading pen midangte upna in bangmah sem thei lo ahih manin, tu-in ah nangma upna tungah hih teng khempeuh kinga ahihna i phawk ding. Tuni tak mahmah in ah a um dingin ah Topa in hong sam hi. Tuni tak in ah amah tawh i kizopna le i nuntakna khempeuh ah bangbang piang ta leh Topa in gualzawhpih ding ahihna phawk ni. Mangmuhna lian 14 a neu 14na ah, tua laitakin ka et leh, ci maw, tua laitakin ka et leh a kang van mei ka mu hi. Tua mei tungah bang ci, mihing tapa tawh kibang mi khat kham kumpi lukhu, bang ci a, a lu tungah khu in ah phiaukawi a hiam mahmah khat tawi hi ci. Tua tawi kawm in ah tu phiuphiau hi ci. Kua i tam maw? Tua hi leh leitung bup ah hih thu pen kigen ding mate, i hawmsawn ding, tua pen Topa in ah hong deih. Mangmuhna lian 14 bup sungah lungdamna thu, tawntung lungdamna thu cih khempeuh pen hihte vive ahihna phawk ding maw? Tua hi leh Lai Siangtho in ah vantung mei tungah tuang, hong paipa mate, tua pen pa thu hong gen ding, tua pa thu bekbek nitak simin gen ding hiam? Pawlkhat ten hih sapi thu hi ka hong i gen tak ciangin ah Jesu thu, gupkhiatna thu a pha lo sa zenzen hi. Tua hi man hih khempeuh pen Jesu i hong piak, Jesu nasepna, Jesu i hong gen thu vive ahih manin ah hihte i gen tak ciang Jesu thu a kitangko a ko ahihna pen i phawk khelh lo ding maw? Tua banah 15na en suk leuleu ni. Biakinn sung panin vantungmi khat hong paikhia, meipi tungah a tu mipa nakpi takin samin ci. Bang gen ahi? Leitung mite lak dingin min mahmah a, a lak hun hong tung ta ahih manin na phiaukawi tawh at in ci. Phiaukawi tawh at in. Buhte phiaukawi tawh ki-at in ah, a lom ah kihen in ah, buhphual ah kikoih mate. Tua hun hi ta, hun nunung hi ta, Topa Jesu hong pai ding hun nai mahmah ta. Sawlna om khin ta hi. Na phiaukawi zangkhia inla, at in, bang hiam cih leh leitung pen min mahmah ta hi ci. Leitung min mahmah ta, leitung kisia mahmah ta, leitung siahuai mahmah ta, tua siahuaina pan a mi siangthote Topan hong lakhia nuam ta hi. Vantung hong ciahpih nuam ta hi. Tua ahih manin tua dingin ah Topa i vantung mi in ah hih kham tawh kibawl kumpi lukhu a khuppa, mate, tokhom tawh a tuppa kiangah, phiaukawi a hiam mahmah tawipa kiangah pai inla, leitung pen min mahmah ta in, at hun mahmah ta in, va pai in ah at in ci-in ah sawl hi. Khai leh a ban bang om hiam cih leh, tua ahih manin meitungah tuangpa in, a tupa in leitungah a phiaukawi hong van a, leitung mite bangci a at hi. Tua pen mangmuhna, genkholhna, prophecy hi. Tua hi in hih prophecy te i gen tak ciangin ah, mate, eite sungah tuni-in ah a thak i phawk dingin ah, Jesu pai kik ciang a mite a inn ah ciahpih takpi ta ding hi cih genkholhna tampi tak i mu ding hi. Amah hong kilat tak ciangin ah, a kiteh thei lo vangliatna a tang mahmah khuavak tawh, khuavak tangpi tawh leitung tansuk ding ahihna. Bek tham lo-in ah, Pasian mite hi leh bel tua hun tak ciangin ah bangci ding? I ngakngak i Topa hi, ci-in ah lungdam takin kidawn ding, mate. Isaiah sungah. Tua hi-in ah, ahi hang mi tampi takte in ah, huapa muhna pan ah kote hong liah un, mualpite, suangtumpite hong deng cipsuk un, hua tokhom tungah tupa pen mu ngam kei ung, ama mai pan hong liah in ci-in ah a bu tampi tak om ding hi. Tuate sungah i kihel loh nading tuni-in ah hih i sin Lai Siangtho genkholhnate hoih takin i telsiam dingin ah i Topa Pasian in ah mimal kim a Kha Siangtho tawh thupha hong pia ta hen. Tua hun ciangin amaute thuakna thaman kipia ta ding hi ci. Tua a thuakte bang, Topa ading a nuntakna sungah, Topa ading a sepna sungah haksatna thuak in ah, mate, bawlsiatna thuak in ah, gensiatna thuak in ah a omna khempeuh uh thaman pen tua hun tak ciangin ah Topa in pia ta ding hi. Mawhna, thuaksiatna, dahnate tua lai-ah om nawn lo ding a, tua ni tak ciangin ah Topa i hehpihna thupha hangin ah tua gupkhiatna ngah mi khempeuh nopsakna sungah lut ta ding hi. Tua ni tak ciangin ah kuate, tua ni adingin ah tuni-in ah eite in ah i kiging khol nawn hiam, mate? Eite bek hi lo, midangte a kiging kholsakte i hih ding zong Topa in hong deih lai hi. Hehpihna in ah eite hong bat lai in ah, hehpihna in eite hong zol lai in ah, mate, tuni-in ah hehpihna thuphate i san ding, i mangngilh loh ding ci ni maw. Tua ahih manin ah, amah a sang dingin tuni-in ah nang na khensat hiam? Mate, amah i hong piak hih thuman thutakte na muhna tungtawn, na zakna tungtawn ah tuni-in ah nang na sang nuam hiam? Tuni-in ah amah tel le hang, aman eite sungah hong teng in ah, i hihna khempeuh hong gualzawhpih ding hi. Bangbang piang ta leh phamawhsak ding ci-a la a sa zo dingin ah Topa in thupha hong pia hen. Mangmuhna tawpna lam i et tak ciangin ah Armageddon ci-in ah gal kidona om hi. Tua bek tham lo-in ah gimna nam sagihte zong om hi. In tuate pen tuni tak kan sut man lo ding hi a. Ahi zongin ah tuate khempeuh pen nitak dang ciangin ah eite in ah sut toto, sut toto ding i hih manin ah zaknop mahmah ding hi. Hong pai un. I kumkhawm ding hi hang. I theih lohte Topa dong in ah, Topa kiangah ngen in ah, hi leng Topa in lampi honsak ding a, hong telsiamsak ding hi. A lian 17na bang om hiam cih leh, leitungah a vanglian khat, mate, biakna, biakpiakna lamah a vanglian mahmah Babylon a kici hong khang ding hi. Ang Babylon i gen tak ciang pawlkhat ten hua Babylon gam gal muh ding hi a, i mitkhai. Ang hih Babylon pen leitunga Babylon khua, Babylon gam a gen hi lo a. Hih in ah Babylon ahi biakna man lo, dawimangpa i makaihna tawh Pasian i biakpiakna a susia nuam a, a gamta Babylon thu a gen nuam hi cih tuni-in ah phawk ding hiam? Tua pen tu nitak sun man lo ding manah nitak dang cianah hong pai unla hong ngai un, kikumto ding hiam? Hun nunung leitung bup khem gawp ding tua in pen bang hiam cih leh buaisak gawp ding, biakna ngeinate tampi tak khel inah tuate khempeuh biakpiakna sungah a man lo biakpiaknate hong lutpih inah, Topa i Pasian i tokhom tungah biakpiakna pulpit tungah hong tu ding hi ci lai mate. Bangbang hi ta leh hihte khempeuh pen a piang ding genkholhnate a piang toto, a piang toto ahih manin tuni inah hihte khempeuh pen Topa i sung pai nading a naisakna, Topa i sung pai nading a lamen mite adingah a lawmhuai thu hi kik leuleu ci ni. Tuate mah khiatna na hi ci phawk ni. Hai le, Mangmuhna lian 19na ah bang hiam cih leh Jesu kumpite to, kumpi tote Topa bangin ah nih veina hong pai kik nading hong gen hi. Tua pen a lamdang mahmah khat ahihna i phawk ding maw. Mangmuhna tawpna ah leitung kibawl thak ding ahihna, Mangmuhna lian 21, 22te ah leitung thak cihte hong om to, mate, tawpna lam maw. Tua hi inah nate pen, nate a kicingtak a piang kik ding, mate, a thak a piang kik ding. Mate, khat veivei hih leitung bei ding cih pen a tak a leitung a vekpi a kitam kham ding inah a mangthang ding cih Lai Siangtho gen lo a, leitung hun bei ding cih. Leitung hun bei ding. Ang Lai Siangtho hih Mangmuhnate i et takteh leitung bei ding a cih pen hih leitung i leitung ngeina khempeuh, dawimangpa nasepna khempeuh kiphiat mang ding, kihaltum ding, kisusia ding. Leitung thak, mate, leitung pen Topan hong puah pha thak ding, hong restore ding, mate, tua pen hong hih ding ahihna thu i phawk ding maw. Hai le, a banah Mangmuhna lian 3 a neu 20na en kik ni. Kongkhak ah dingin bangci, kong ka hong kiu hi. Ka aw za-in kong hong honte tawh an ne khawm inah ka om ding hi ci. Tuni inah Topan i lungsim kongkhak teng hong kiu hi. Tuni inah nang le kei i lungsim kongkhak i hon leh tua Topa eite tawh hong om khawm inah eite tawh an ne khawm, tui dawn khawm hong om ding hi. Hihte khempeuh hong tung ding hiam, mate? Mangmuhna bu pen bangci, mai lam a dingin ah bek hi loin tu mahmah a ding, tu mahmah a ding zong hi. Khat veivei Mangmuhna i gen takteh, aw, a beisa zong hi, mai lam a pai ding zong hi, bek hi loin tu mahmah a dingin ah hih mun santakah nang le kei a ding Topa Jesu bangci, kongkhak kong kiu hi ci. Tua kongkhak kong kiu laitak eite i hon kei leh Topa Jesu pen huah kongkhak na na lut kha ding hi. Ei kiangah hong pai lai inah tuni inah kongkhak hon leng ei tawh hong lut khawm inah, an ne khawm, tui dawn khawm inah eite hong om khawm ding hi cih tuni inah thakin phawk ding inah deih hang. Keimah zong gualzo in ka Pa tokhom ah ka tut mah bangin a gualzo mite kei tawh a tukhawm dingin ah thu ka pia hi ci. Mate, a gualzo mite kei tawh omkhawm ding thu ka pia hi. Amah sangin, amah sangin nisimin amah tawh kiholhkhop leh, mate, amah in ah bangci, a gualzote hong sak ding hi. Ei thu in ah kigualzo thei lo ahih manin tua gualzawhna pen tua Topa i lungtang hong kiu a, hong lut nuam pa in ah i lungtang lut a, eite tawh hong kiholhkhop tak ciang eite tua gualzawhna sungah hong tonpih ding a, tua a gualzo i hihna tungtawn eite amah tawh, ama tokhom ah tukhawm ding hiam cih tuni in ah, taden kawng ci ni maw, Pasian kiang pan pai hehpihna thupha. Bang hiam cih leh Topa Jesu in amah tawh, ama tokhom ah tukhawm dingin ah eite kamciam pia ahihna tua pen eite adingin ah thu manpha, thu ahi cih i phawk ding. Tua in ah eite in i lungtang kitam zanin mate, thuaksiatnate khempeuh thuak in ah, ahi zongin ah i nuntakna a hoih teng piang lo thei. Ahi hang tua i thuakna in ah khatvei tak ciangin ah tuate adingin ah thaman ka pia ding hi ci den a Lai Siangtho Mangmuhna sung a gensa mah tua thamante a ngah kik ding hiam? Khazih hong pai kik nading thu pen leitungah, bangci, i lametna, tua lametna om lo hi leh bang hangin eite in ah tuni in ah thu um, mate, Khristian suak dih ding hiam? Paul in bangci, Jesu Si in thokik lo hi leh kote thugenna mawkna hi ding hi ci. Tua thokik bek hi lo, vantung va kahto lai. Vantung kah tak ciang a nungzuite kiangah hong pai kik ding ka hi ci-in ah gen lai mate, kamciam pia lai hi. Tua pen eite lametna hi. Lametna om lopi in ah mihingte nuntakna mawkna ahih manin, tuni in ah Khristian nuntakna zong lametna i neih kei leh i Khristian nuntakna mawkna hi in ah phawk ding hi hang. Tua ahih manin i lungtang sungah Jesu hong ten tak ciangin lametna taktak eite a ding hi thei ta hi ci. Tua in phawk ding hi hang. Tua ahih manin tua bang a lamen mite sungah bangci, Topa nunzia, Topa i leitungah a nunzia hong om ding. Tua bek tham lo in ah amaute nuntakna pen kipumap nuntakna hi ding a, amaute, Topa in amaute lungtangah hong lut khit takteh bangci, a lungtangte hong khelsak in ah, a nuntakna uh pen bangci, a kikhel nuntakna hi to hi. Tua ahih manin tua amaute nuntakna, tua a kikhelna nuntakna pen teci hong pang kik ding a kitelsiamna. I nuntak zia in ah ei kikhel maw kikhel lo cih pen teci a pang hi. Kitel in te mate, gen kik nawn kei ni. Tua hi in ah, hih tengah genkholhnate i et ma in ah mate, genkholhna hon khat pawlkhat i et ma in ah, Lai Siangtho sung pawlkhat mun khat en lai ni. Bang hiam cih leh, leitung buaina kawmkal ah Jesu hong piak bang a, a tuam vilvel kamciam khat om hi. Tua pen tu in ah hih Lai Siangtho mun sim dih ni. Mate, Johan a lian 18 a neu 1 pan 3na sungah, tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah bangci, note lunghimawh kei un, Pasian um unla, kei zong hong um un, mate. Haksatna buainate sungah, lungkham sinkhamnate ah, lamet beite kawmkal ah, Topa in ah lamet nading khat pia hi lo hiam, mate. Pasian um unla kei hong um un. Lunghimawh kei un. Tua ahih manin tuni in ah Topa kamciam lametna pen Pasian up ding le amah Jesu i up ding, tua kamciam khat pia hi. Hih tengah note om nading mun bawlkhawm ka pai ding a, tuate bangci, ka Pa inn sungah om nading mun tampi om hi. A om lo bang hi zenzen le pen hih pen bang hang gen ding ka hiam, ci hi ve. Om takpi hi ci a gen nuam hi. Tua ahih manin tua munah eite hong la to ding. Tua pen nungzuite kiangah a na genkholhsa hi. Nungzuite na um mahmah mate, Topa Jesu pai kik ding hi cih pen amau upna hi. Ahi zongin ah hih kamciam pen uphuai lo tawh kibang, lamet zawh loh ding dan zah dongin ah om hi phial mah taleh, Topa kamciam ahih manin ah hong tung takpi ding ahihna phawk ni. Tua hi in ah Topa Jesu hong pai kik in ah bangci, inn ah hong ciahpih ding bang kamciam hong pia hi. Topa Jesu hong pai ding a, inn ah ama bawlkholhsa, eite amah tawh i omkhop nading ah hong kamciamna mun ah eite hong sam ding, hong kalsuanpih ding ahihna tuni in ah phawk thak ni. Tua hi a, Topa Jesu hong pai kik nading genkholhna limte tu in ah a banbanin en suk ding hi hang. Lai Siangtho ah Jesu hong pai kik nading limte honpi khat om a, tuate pen nambat khatna ah Mate sungah bang om hiam cih leh, tua ma deuh in ah hih teng Mate sungah, nong pai kik ding hun pen koten bang ci thei ding ka hiam, bang limte tawh mu thei ding ka hiam, hong gen in ci in ah dong uh hi. Dotna tampi tak dong uh mate, bang limte hong om ding a, bang hun ciang pai ding na hiam? A Topa Jesu in pen a pai hun ding, a pai hun ding a genna, Lai Siangtho bang ci a, kuaman thei lo, vantung mite in zong thei lo, Jesu kudai mahmah in zong thei lo hi. Kuan thei? Pa Pasian khat bek in thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah, kei tua ni ciang pai kik ning ei ci lo ahi ve. Hi lo hiam mate? Dotna tampi tak omte sungah a pai kik ding pen lamet mahmah ahih manin ah bang hun ciang pai ding na hiam ci-in ah dong takpi uh hi. Tua thute in cik ciang a hong piang ding ahi hiam mate? A lim in bang hi ding hiam? A limte ngen ahi ve tun. Mate, Jesu pai kik nading limte nungzuite in ngen hi. Tua hi in ah Topa Jesu in ah amaute kiangah tua limte lak panin ah bang gen hiam cih leh, kidawm unla, Mite khemsa in om kei un. Guai, khem na tuak ngei uh hia? Khem tuak ngei tampi tak, teci pangsak leng a gen ding tampi tak om na teh. Kei zong khem tuak ngei ka hi ve. En, tuate gen nawn kei ni. En, khemna i cih pen a nung ciang na kisa mahmah mate. Tua ciang hih khemna sung puk kha leh a nung ciang a na i sak ding pen bang, kahna le hagawina bek om ding hi. Bangmah kilak kik thei nawn lo. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci a, khemna na thuak loh nading kidawm un. Tua mi khem theite kuate hiam cih tua Lai Siangtho sung pan kan un ahi. Tua ahih manin ah tun a banah, bang hang hiam cih leh keimah a kineih mi tampi tak hong pai ding a, kei Khrist ka hi hi ci-in ah hong gen ding uh hi ci maw. Tua ahih manin ah Jesu in ah hun nunungah biakna tawh khemna om ding ahihna hong lak ta hi. Biakna i cih pen bang, Topa Jesu kineih, kei Jesu hi ngei, hih tengah hong pai ning ei, tua tengah om ning ei, hua tengah, hua biakinn ah Jesu pai hi ci-a a gen pen kuamah um kei un ci. A hang in ah Jesu nih veina hong pai kik ciangin ah hih leitung sik nawn lo ding hi. Jesu nih veina hong pai kik ciang hih leitung sik nawn lo ding. Van kim lai-ah mi siangthote in va dawnto ding hi zaw hi. Tua ahih manin ah Jesu ahi leh Jesu ahi lo a kineihte pen tuni-in ah khentel theih nading, Lai Siangtho hoih takah a sim lote in ah, hua Jesu om hi a kici tak ciang tai ding uh hi, en ding uh hi, bang hiam cih leh Jesu um hi ve. Tua ahih man tua banga a pai ahi lo, i hih loh nadingin ah Lai Siangtho i sim ding tuni-in ah a thakin ah kitheisak hi ni. Biakna tawh khemna hong om khin ta maw? Timote sungah bang ci? Hun nunung thu Timote in a genna ah upna panah pial loh nading mate, zuau gente le dawi thu a kigente zuih loh nading Kha Siangtho in hong hilh hi ci. Mate, Kha Siangtho i neih kei leh tua thute en thei thei lo ding. Tua ahih manin hih genkholhna thu limlim pen Kha Siangtho panpihna tawh a kitel thei bek hi a, tuate khempeuh pen ei thahat thu tawh hi thei lo hi ci. Phawk ni. Tua hi-in ah hih leitungah tun bang teng om thei? Mitphial cihte, dawithoihnate, aisannate, mailam thugen theihnate, tuate khempeuh i Khristiante zat ding hi lo. Hih pen biakna tawh khemna vive hi. Tuate in ah mailam thu ding theikhol ta, mate genkhol, aw nang tua ci ni ci ei, ni khat ni ciangin ah, tu zawh na kha khat tak ciangin ah tua ci piang ding, na ha na ding, na khelbai ding a kipan a tuamtuam genkhol uh. Tuate khempeuh pen Pasian kiang pan pai hi lo in ah dawimangpa kiang pan pai hi manin ah ei thu um mite in tuate kiang i zon ding hi lo hi ci. Tuate sangah a vanglian zaw Topa Pasian nei i hih manin ah tua Topa in ah na khempeuh hilh ding ahihna phawk ni. Kamsang man lo, kamsang zaw hong piang ding hi ci. Kamsang zaw hun nunungah thuman hong musak ding pen bang ci? Kha Siangtho. Lai Siangtho tungtawn ah Kha Siangtho in ah hong hilh tak ciang bek tua thumante eite in mu thei pan ding ahihna i phawk ding. Tua bek lo leitung hun nunungah i lungsim lawpna lel in pen kha khamuanna hong pia thei lo. Tu hun tak ciang lungsim lawpna hanga a diangdiang mi tampi tak om. A hang tua in pen khamuanna hong pia thei lo, kha nuntakna dingin ah lampi man hong tawnsak thei lo ahihna phawk ni. Tua pen kamsang man lote tungtawn ah upna pialkhiatna ahihna tuni-in ah a thakin phawk ding hi hang. Jesu le a kammal tungah kinga ding hi hang. Jesu in bang ci hiam, Lai Siangtho in bang ci hiam cihte tungah kinga ding hi hang. Amah bek pen i up ding, amah bek pen i masuan ding. Lai Siangtho pen i gamtatna le i teelna, i ngaihsutna te a kipan hong hilh dingin ah teel le hang bang ci ding? Thuman ah aman hong makaih ding hi. Khat veivei Lai Siangtho sim lopi in ah, hua lai-ah siate khat i thugen tuk tawh i kalsuan suan leh, Lai Siangtho makaihna tawh i kalsuan kei leh lam kipial khel ding hi. Mate lian 24 a neu 6-na ah, a nai a gamla bang ci, gal kidona om ding, mate. Thupiang ding tampi tak genkhol hi. Tua ahih manin ah hih lai, Mate pen, nente zong pai khan cin. Mate pen prophet, mangmuhna bu neu hi, ci se ai le laigelh pa khat in maw. Tua ahih manin ah Mate sungah zong genkholhna hon khat om hi. Mate tua gen nuam hi. Tua ahih manin ah Gal kidona, mate. Gal kidona sungah hih tengah Pathama Kaba Sit ci ni maw. Tua lai-in ah million 24 bang gal kidona in si hi. Dutiya Kaba Sit lai-in ah million 60 pan bangin ah gal kidona hangin ah si uh hi. Han bekbek hi leh mi za neite galkapte han maw. Tua hi-in ah kum zalom 20 sung, kum zalom 20 cih pen, kum zabi 20, 20th century maw. Tua pen bang hun ahi ta, kum 1900 panin ah kum 2000 kikal sung, kum 100 sung a gen nuam hi. Hih kum zalom 20 sung bekbek in ah gal kikapna hangah a si pen, mihing bangzah hiam cih leh million 280, teng 2800. Kum zalom khat sung bekbek a si maw. Tua zah pha hi ci zen hi. Tua hi-in ah, tua kum zalom khat pan kum zalom 19 kikal a misite sangin ah tamzaw hi ci. Kitel mate. Khat veivei i gen nop, i gen nop lua ci kitel lo thei maw. Michigan ah pen tu laitakin ah 9.9 million kiom ahi ve. Luyi maw. Luyi hih zah kiom. Tua hi tak ciangin dena misite pen, gal hanga misi pen, million 280 ahih ciangin. Tua hi-in ah, hih a zah 28 bang pen tua kum zalom khat sungah gal hanga si hi zen hi. Tuate khempeuh in bangci, Topa Jesu pai kik ding a lim a lak vive hi. Maw, tua lo gal tampi tak om lai gen zo lo. Maw, nangma nasem kamsangte, a lian a neu nang hong kihta mi khempeuhte thaman na piak hun ta hi. Denin a zong gen khin ang maw, thaman pia ding hun ta. Leitung a susia mite suksiat hun ta hi. Hih tengah den a i gen thukhenna nih om maw. Thukhenna masa pen hehpihna le itna tawh thukhenna hi. Hih a nunungah pen suksiatna ahih manin tua lai hehpihna khat zong om nawn lo hi. Tua ahih manin hih Jesu hong pai nading le leitung hun bei ding pen gal kidona le galvaite in hong theisak ahihna maw. Ahi hangin ah Topa Jesu in bangci, note lunghimawh kei un, lau kei un, mate. Gam khat le gam khat kido ding, bek tham lo in ah kumpi khat le kumpi khat kido ding, mun tuamtuam ah bangci, kialpi tung ding, zinling ding ci kha maw. A le a nihna ah kialpi. Hih tengah UNO in a genna ah maw, leitung kipawlna UNO in a genna ah, leitungah mi kua lakah khat pen cidam taka nek le dawn kicing taka an nek nei lo a, nek ding nei lo a a si mi kua lakah khat hi. Tua ahih manin ah nek ding nei lo a a si pen second 5 in ah mi khat pha hi, mi khat si hi. Nek gilkial a en pen, duh kha nge, mite duh lo. Pen an ne, an ne na kuang sungah hih a panga honpi khat cian lai tuate pai. Hua tengah an ne thei, an ne zo lo. Gilkial a a si, a puk si tampi tak. En pen duh lo ci niang nuang lai mate. Hihte khempeuh pen Jesu hong pai nading limte vive hi ci i phawk ding maw. Tua ahih manin ah mi tampi in ah dotna nei. Bang hiam cih leh Pasian in vangliatna khempeuh nei ahih leh bang hangin hih thute piang ding hiam? Bang hangin hih gilkialnate, bang hang hehpih lo mahmah in pia thei hi lo hiam? A vangliatna tawh pia ziau leh e, tampi tak e dotna. Bang hang hih mawh nei lo naupangte haksatna tuak a, mawh nei lo naupangte bang hangin puk si hiam? Dotna tampi tak om. I dong ngeina mate. En bel mi a phawk kha lo in ei a bek dongdong in a. Mate. Ei a bek kiphawk hi. Mi a phawkpih lo lai hiam? Tua ahih manin ah dotna tampi tak om. Khai leh, nina ka gen, en duh lo in ah, pai ziau ni. A guh gawk kheuh kul kei. A tak tampi tak om. A lim tampi tak om ahih ciangin, pai ziauziau, pai ziauziau. Hingsak. Leitungah theihna pilna sang mahmah. Mate. Ahi hangin ah gilkial a site hotkhiat nading a mukhia tu dong om nai lo. Gilkial a misite bangci hotkhiat ding cih a mukhia om nai lo. Tua ahih manin ah leitungah pen an a kithohkhia, nek ding dawn ding a kithohkhia, a kibawlkhia, seh thum suah seh khat pen a mawkna kipai den, hua lai-ah na mu hia? Seh thum lakah seh khat pen nek lo a, a muat kipai den hi ci. Hih America gamah mi khat in ah kum khat a pong 200 le pong 20 nek lo a pai. Ama nek dinga a vaihawm nasa sung pan hizah pen kum khat a kipai den. Tua pong 200 le pong 20 pen hua lai-ah dena i muh nek ding a nei lo a, a si dektak a, a gui gemgamte va pia lehang bangzah tan lungdam ni, mate. Tua ahih manin ah tua in pen hih bang dan i pai ziahziahna in pen Topa lungtang na sak mahmah hi ci. Tua in ah antang khat na kiatsakna in ah Topa lungtang sawlkha hi ci i phawk ding maw? Tua hi tun, tua banah kulnatna maw? Kulnatna i cih pen bang hiam? Kulnatna i cih pen zatui in a zawh nawn loh tun, bang ei a, TB bang pen zatui kipiakpiak kuam, TB neite bang zatui ne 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 na a hanga kipiak thei lo ding ci napi in hal ziau. Ne ne nawn lo. A kikalah ni nih ni thum hal. Tua in pen TB zatui in tu nawn lo ahih tak ciang hih natna pen, TB natna pen a dam thei lo natna suakta. Kikuh zo nawn lo. Tua pen pua semsem in leitungah kikuh zo nawn, TB natna tawh a si tam mahmah ta. Hoihtakin a ci le na hoihtak kikuh le pen TB natna pen a dam zo ding ei. Tua manin ah zatui zawh loh lungno piangsak mihingte in maw, i ginat loh manin. Tua khit takte a kidamsak thei lo natna a thakthak hong piang maw, tuate khempeuh pen pul natna, mate, pestilence. Tua bek tham lo lungtang natnate khong zong pul natna vive ci ni, paito semsem ni. Tua khit tak ciangin ah tsunami, zinlinna cihte leitungah tampi tak piang, hihte bel gen khin zo kei ni. Haiti lai, mate, Haiti bang pen 2010 lai hi in ah mi 222000 si lian ahi ve tua lai maw. Tua hi in ah USA ah maw, hih zinlinna tawh kisai a tehte in ah bangci teh uh hiam cih leh kum 2000 le kum 2003 kikal maw, kum 3 sung bekbek. Kum sim in ah 12000 panin ah 15000 vei zinling ziahziah hi. En bel Pasian huhna tawh zinling khong phawk kha ngei lo mate. Nung deuh zinling a ci khat om maw, ken la phawk kha lo. Na phawk kha na. Phawk lo mate, keimah bang hi. Keimah bang hi. Ok. 2005 pan 2008 sungin ah 30000 pan 35000 vei ling hi ci kum simin. Tua na ngawh zong phawk nai lo. Tua khit tak ciang 2009 pan in 2019 kum 10 sungin ah kum simin 40000 pan 45000 zinling ci zen e. Leitung pen kiloklok, kiloklok ta. Mate, hua hun lai pek in a zinling cihte phawk kha ngei lo. Mate, tuikhang cihte phawk kha ngei lo. Ahi hang, hun nunung ahihnate pen hih in hong lak maw. Hun nunung ahihna hihte in hong lak ahihna tuni in a thakin mu ding. Tua khit banah pingpeite Hurricane Katrina, mate, August kha 2005 kum a piang, mate, Hurricane Rita cih khawng September kha 10, 2005 kum, kum khat sunga August, September a kha, tu kha khat piang, a mai khate khat piang. Diktaka USA khawng a kima teng hua sumang mate, nakpi takin ah buaina om maw. Tuate khempeuh pen in ah inn le lo tampi tak susia, innkuan sukham ahi ve. Bangci sukham? Pawlkhatte huihpi lakah, guahpi lakah va si, pawlkhatte nungta liailiai lai, a nu a pa si khinta, amah bek nungta, hehpihhuai mahmah. Hihte khempeuh pen Jesu hong nai in ah Topa i sung pai pai ta ding hi ci-a a laknate thupiangte, mun khatkhatte zinlingin, mun khatkhatte tui khangin, mun khatkhatte huihpi nung hi ta leh, mun khatkhatte tui ngah lo in leite khangkham in ah nek ding ante kicing thei lo maw. Hih khempeuh in ah Topa Jesu mai in ah lak hi. Topa Jesu bang ci, Jesu in note lunghimawh kei un. Pasian um unla, kei zong um un. Mate. Tua ahih manin ah Topa Jesu pai hun ding pen Noah hun hi bang hi ta ding hi. Noah hun lai-in ah tuicin tun ding pen kuaman thei khol lo. Noah tembaw sungah lut khin ta, Pasian in lutsak khin ta, kong kikhak khin ta, amau phawk nai lo. Mate. Hun nunung ahi ding, amau a ding hun nunung ahi ding kuaman phawk nai lo. Ahi hangin ah hun nunung pen om khin ta, tung khin ta, amau thei nai lo. Tuni-in ah zong hun nunung ahihna i phawk loh khak ding lauhuai. Lai Siangtho in hun nunung ahihna tampi tak gen napi-in i thudon kei leh phawk kha lo in ah eite hun nunung sungah awk kha ding hiam? Mihing Tapa hong pai hun zong Noah hun bang ding hi ci hi. Leitungah mihingte a gitlohna pen bang ci, lian mahmah ta, ngaihsutnate pen sia mahmah ta ahihna Topa in mu hi ci maw. Tuate pen Noah hun lai pek a piang thu hi. Tu-in ah Pasian muhna ah bang ci, leitung sia, leitung ngongtatna om ta. Noah hun lai zong ngongtatna om. Tun hih leitungah ei USA mah zong ngongtatna bang ci om. Mi om muang lai, mihon om muang lai, diktak a thau tawh kap mang ziau pong. Hihte khempeuh pen Noah hun lai tawh kibang ta. Noah hun lai bang ci, nu le pa omkhopna bek lo, pa le pa, nu le nu om khin ta, sawt mahmah ta, a hang tun US ah kiphal mawk ta hi. Tuate khempeuh pen Topa Jesu hong pai kik ding lam a lakte, mate, Topa Jesu hong pai kik ding nai hi ci-a hong laklakte na na hi hi ci. Tun na phawk ding hiam? Tua ahih man Noah hun lai-in ah kim le paam, leitung i muhna mun khempeuh, khuapi sung khempeuh, lamdung khempeuh ah bang ci, Noah hun bangin ah siatna tampi tak om ta. Jesu in ah Noah hun lai bang ding hi a cihcih pen tun hong tung taktak ta. I mai-ah muh theih om ta hi ci phawk ding. Tua ahih manin ah hih thute a pian ding bang ci, hong kipat ciangin ci, hih thute pian ding kipat ciang bang ci, note hong kihotkhiat ding hun nai mahmah ta ahih manin bang ci ding, lungdam un ci ei tuni-in ah. I lungdam zo dia? Leitung siatna om tak ciang lungdam ding pen bang, tena i gen Topa Jesu i sungah om tak ciang bekin ah kilungdam thei pan ding hi. Tua ahih man Jesu i sungah i neih kei leh tua lungdamna om thei. Hih lei i kim i paam ah haksatna tampi tak om napi-in ei bang hang lungdam thei ding. Tuate in hong lungdamsak lo bek tham lo, hong lunggimsak kawmkal bang hang lungdam thei ding hiam? Jesu i nuntakna sungah i neih a, Jesu i pom tak ciangin ah tuate kawmkal ah aman lungdamna, lungnopna aman pia thei ahihna tuni-in ah thakin phawk ni. Tua hi-in ah Mate lian 24 na, 36 na, ahi zongin a ni le a nai hun ding Topa in kua teng thei ci? Topa bek in thei. Midang kuaman thei lo, Jesu in zong thei lo hi. Ci-in ah, den ah i gensa hi. Jesu in ah ama hong pai baih nading a lak bang limte hong gen beh lai hiam, en lai dih ni maw. Hih tengah tua ciangin mi khempeuh tungah teci ahi dingin bang ci, Pasian hong ukna hangin lungdamhuai thu ci. Pasian hong ukna hangin lungdamhuai thu leitung khempeuh ah a kizelh dongin lungdamna thu kitangko khit ciang beina piang pan ding hi ci. Hih Mate lian 24 na, 14 sungah a gen pen Mangmuhna sungah zong na gen hi. Mangmuhna lian 14 a neu 6 panin ah i et tak ciang leitungah a teng mi khempeuh a kipan gam khempeuh, nam khempeuh, pawl khempeuh te tungah bang ci ding, lungdamna thu kihilh ding hi ci. Tua ahih manin hih tegel a gen kibang sitset hi lo hia? Mate. Tua ahih manin den a ka gen Mate zong pen prophecy neu khat hi. Maw, Mate zong gen hi. Lungdamna thu. Tua mah bang gupkhiatna pen Mangmuhna sung tampi tak om, Lai Siangtho Lui sung tampi tak om. Mangmuhna bek hi lo in ah Mate sung zong hih genkholhna thu tampi tak a omna i phawk ding hiam? Tua ahih manin ah, amah nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu a khen ding hun hong nai ta ahih manin bang ci, Pasian kihta unla amah phat un, van le leitui nakte a bawlpa bang ci ding, bia ding hi. Maw, tuni-in ah i biak pen bang hiam? Mate. In. Tu hun pen leitung buai mahmah. Mate. Ngaihsutna le upna nam tuamtuam om ta. Ahi zongin Khemna i thuak khak loh nading bang ci hi, denin kidawm un ci mate. Hong khem pai ding hi. Tuate kidawm ding hi. Tua ahih manin i nisim nuntakna Topa bek mah, Topa bek mah zuan in ah, Topa bek mah sam in ah, nuntakna sung amah tawh kalsuan le ding bek in ah, eite a ding ah khamuanna pia thei hi na phawk ni. Lungsim kha ngaihsutna, i hanna tawh Topa it ding ci-in ah Lai Siangtho sung ah gen hi. Tua ahih manin ah Jesu in kei nong it leh bang ci ding, ka thupiak bangin kalsuan in la, mate, zui in. Tua leh Kha Siangtho in i nuntaknate hong makaih ding a, i nuntakna pen Topa tawh nisim in ah kinai den ding hi na phawk ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa Pasian in ah amah i muh theih nading i mitte hong honsak thei hi. Bek tham lo in ah amah i san theih nading i lungtangte aman hong hong thei hi. Tua ahih manin tuni in ah eite hih theih lo hi. Jesu i muh theih nading, ama thumaante i tel theih nading i mitte hong honsak ding, bek tham lo i lungtangte hong honsak ding in ah tuni in ah Jesu kiang ki-ap ding hi hang. Jesu in hih thei hi. Jesu in makaih thei hi. Bek tham lo in ah hih tengah i et ding in ah Lai Siangtho pan i simte, genkholhna sung pan i sinte, bek tham lo in ah leitung hun nunung limte hong picin nading in ah bangci a nunung thupiangte ahi hih leitung buaina a tuamtuamte in ah Jesu hong pai kik ding hong hilh kholhkholh ahihna tuni in ah phawk ding. Tua hi a, Jesu a dawn dingte i nuntakna sungah Jesu tawh kibang nuntakna kalsuanna hong omto ding a, a tawpna ah Topa Jesu tawh a tawpna eite a mangkhawm ding ahihna i phawk ding hi hang. Tua ahih manin ah u le naute, hih i leitung mate pen tembaw bangah a tum ding hi ta. Tua sung pan i suahtak theih nading ah eite bang hi ding, Jesu tawh a tawntung i nuntak nading, Jesu tawh i kalsuan nading tuni in ah a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i vekpi in ah maw, Jesu tawh kalsuan nuam mah ing ei. Tuni a kipan ah Jesu pen ka makai hi hen la, Jesu pen keima lungtang a luah ding in ah ka lungsim kongkhak hon in ah tuni in ah amah kei sungah hong lut ding in ah lunggulh mah ing i cih leh i vekpi in ah a ci khempeuh dingto in ah thungetna nei ding hi hang. Thungen ni. Vantung a mangkote biak Topa Pasian, na hehpihna tokhom ah kipakna tawh kong zuan uh hi. Tuni in ah ka lungtangte uh la inla, nang a dingin hong bawl in. Tua ni lianpi ni ciangin hih leitung hun tawp hong tung ding hi ta. Tua in kote a dingin ah tawntung lungdamna thu hi ding ahi hi. Tua ni a ding kiging khol nuam ung Topa, tuni in ah kote ngensuk in. Nang kong upna bek uh tawh a kiging khol thei ding ka hih manun tua upna ko sungah a kicingin hong guan in. Ka lungtangte uh nang lamah hong ngang ung. Ka sung uah nang hong teng inla hong uk in. Tawntung munah a teng dingin, laktohna a kihel kim thei dingin thupha hong pia in. Tuni a ka gen uh thute khempeuh a nuntakpih thei dingin zong mimal kim tawh na Kha Siangtho in ah hong makaih inla thupha pia ta in. Topa Jesu min suang kong ngen uh hi.